Le toca pasar la ITV esta semana y lo voy a llevar al taller para que me haga una revisión de filtros de aceite, que creo que le toca, pero para averiguar también de qué puede venir este ruido. Viene de aquí dentro, pero no sé exactamente qué puede ser. Si alguien lo sabe, pues que me lo diga y así pues adelanto un poco el tema. Vale, no influye en nada en la conducción porque estoy conduciendo y va genial, pero si alguien sabe de qué puede venir ese ruido, pues me haría un favor. Mirad qué bonito que es. Ya os digo, enamorado de este coche. Como un coche por tan poco te puede dar tanto. Me encanta.